Ta momentonan duro, dificil, no solamente pa ekipo di Skerpènè, e organisacion, pasobra nos no ta un ekipo, nos ta un organisacion cu tin mucha y hobennan for di 4 aña bay ariba pa 89 aña caba riba e veld aki, caminda fraternan a cuminsa cu bunita trabou y nos ta continua cune pa desaroya adelanto di hobennan den su totalidad. Dus e ta un sla pa henter e comunidad e loke a sucede aki y ta doloroso y penoso, pero aun sabiendo esaki, nos mester ta agradecido cu nos tin forsa, bida cu salud y como yiunan di Corsou, mi ta convenci y mi sa cu nos lo sa di uni, nos lo bin hunto pa nos lanta back como ekipo, pa asina e barionan di pariba y sigur nos hobennan di pariba por sigui e formacion deportivo cu semper nan a haña cerca nos. Nos ta conta cu e pueblo di Corsou den su totalidad, comercio, un y tur, cu por duna un contribucion chikito of grandi pa nos yega back na e organisacion su detaye cu tin mester pa asina nos mucha y hobennan por logra haña e formacion. Y pa nos haci esaki un tiki mas facil y coordina manera semper nos haci tur cos, nos a scoge pa diadomingo awor nos bay tene un actividad, nos no tin un teleton, ta simplemente walk and ton, manera nos ta bisa, pa tur hende pasa nan por tuma nota di loke a sucede akinan, pero banda di esey tambe duna nan contribucion. Nos tin nos number di cuenta, cu mi ta duna djis aki rato di MCB, cu un y tur lo por stort, loke nan por stort, loke nan ke contribui cune, pero di otro banda tambe, si tin personanan cu ta bisa, ok, nos no tin asina tanto cu nos por duna, ta 5, ta 10, ta 5 mi por duna, of mi ke duna un suma pa durante e spread henter un aña, nos tin e posibilidad cu por yena akinan bo standing order, si ta pa 10 luna of un aña of so, bo ta paga sea ta 5 florin of ta 10 florin, 10, 5, 25, ta bo ta scoge kico bo ke duna bo contribucion na dje y si bo bini bo ke swipe, bo no tin chance bay banco, bo ke swipe, tambe por diadomingo den un drive-thru cu nos ta bay organisa pa asina di un forma mas rapido posibel nos cuminsa drecha y organisa e totalidad nan cu nos tin cu haci.